Aware nimt it konsept natuerynklusive suvel. Net folslein biologysk, mar wol rjochte op in sûne takomst foar de natoer, de boer en de konsumint. De boeren dy't oan it programma meidogge krije foarearst 3 sinten de liter mear foar de molke. Dat liket net safolle sjoen de strange kritearia wêr't se oan foldwaan moatte. De kij en it jongfee moatte safolle mooglik it lân yn. It lân moat safolle mooglik bestean út krûderyk gers. De grûn mei eigentlik net mear omploege wurde om CO2-útstjit tsjin te gean en it fretten moat safolle mooglik ôfkomstich wêze fan gersprodukten, sa'n 80%. Hoefolle boeren oan de nije produksjewize meidwaan moatte, wol Aware net sizze. Mar it giet om hûnderten. Albert Heijn ferkeapet de molke, yochert en tsiisprodukten dy't mei dizze molke makke wurde ûnder it AH Húsmerk. It nije konsept moat de kommende 3 jier stâl krije.